vertige de l'ordinaire. Car la peur de ne rien être est parfois la mère de tout oser. Il y a une peur plus ancienne que toutes les autres réunies. Pas la peur de souffrir, ni de perdre, ni de mourir seul. La peur de passer, sans laisser de traces, sans avoir compté. D'avoir vécu dans le bruit du monde sans y avoir raisonné. Et c'est cette peur-là qui pousse l'amour dans ses derniers retranchements. Elle lui dit, si tu ne risques rien, tu n'existes vraiment pas. Alors il ose, non par courage au sens noble du terme, mais par refus viscéral de se dissoudre dans l'anonymat du monde. Il ose le premier mot, celui qu'on retient 1000 fois avant. Il ose le premier geste, celui dont on craint le silence en retour. Car ne rien tenter, c'est déjà être ce qu'on redoutait de devenir. L'étoile qui refuse de brûler reste invisible dans l'espace infini. Elle n'est pas protégée, elle est simplement absente du ciel. La peur de l'ordinaire est donc une grâce déguisée en angoisse. Elle force l'amour à sortir de l'ombre qu'il s'était choisie, à se déclarer, même maladroitement, même à contretemps, même en tremblant. Car un amour déclaré maladroitement vaut infiniment l'amour du toujours. Il existe, lui. L'autre n'est qu'un fantôme qui n'a jamais vécu. Ainsi la peur de n'être rien transforme l'amour en alchimiste fou. Il tente l'impossible, non par certitude, mais par soif d'exister pleinement. Il traverse les murs qu'il croyait infranchissables, et parfois il passe. Et même quand il ne passe pas, il a laissé une trace. La preuve qu'il fut là, qu'il brûla, qu'il voulut vraiment. Car l'ordinaire n'ose jamais. Et c'est pourquoi il reste ordinaire. Mais l'amour qui a eu peur de l'être, lui, a tout changé. En osant tout, il est devenu ce qu'il craignait de ne jamais être.